Le pagailleur par Catherine Andrieux. Il y a, dans ce poème de Robert Vitton, quelque chose d'un chant de désordre lucide, un autoportrait d'homme écorché sous le masque goguenard du bateleur. Le pagailleur n'est pas un bouffon, il est ce poète qui s'échine à faire tenir le monde dans un verre, et qui chaque fois le renverse d'un geste trop large, trop vrai. Ah, j'en aurais claqué des portes. La phrase ouvre sur une vie qui refuse les huis clos. Claquer, c'est dire non avec tout le corps, c'est faire du bruit pour se rappeler qu'on respire encore. Et ces portes, qui s'ouvrent ou se ferment sur des emportements, deviennent les battants d'une existence oscillant entre fureur et tendresse, ironie et blessure, car tout le poème n'est qu'un long balancement entre la dérision et la gravité, la gouaille et la lucidité. Le pagailleur de Vitton appartient à la confrérie des briseurs. Il casse les calames, ses plumes symboliques du scribe docile. Il saccage le convenu, pastiche les hymnes nuptiaux comme on profane une liturgie hypocrite. Son art est un tumulte, une fête d'insoumission. Il boit de l'encre, c'est-à-dire il s'intoxique de mots jusqu'à l'ivresse et la nausée, et qu'il torche des becs, non pas pour salir, mais pour essuyer la suffisance, racler la croûte des discours figés. Sous le rythme goguenard, il y a pourtant la blessure de poète conscient de sa démesure. Mes mots pèsent encore trop lourd. Cette ligne, presque chuchotée après le vacarme, introduit la fragilité du créateur. L'homme, au manique et au moufle, n'est plus un baroudeur de la syntaxe, mais un funambule de la langue, tentant d'alléger ce qui, en lui, brûle encore trop fort. Vitton manie la rime comme on mène une barque ivre. Tout tangue, mais rien ne chavire. Les sonorités bondissent, cognent, éclaboussent, et pourtant la houle porte. Ce n'est plus seulement un poème, c'est une traversée, un voyage au long cours de la parole, où le verbe devient embarcation et tempête à la fois. Et puis soudain, la dérision revient, les chandelles, Mathurin, Adèle, on rigeonne, car le pagailleur sait que l'on doit bien payer la lumière un jour ou l'autre. Le dernier quatrain, dans sa trivialité savamment calculée, dit le prix du verbe, la dette envers la vie, envers les êtres, envers soi. L'érotisme s'y mêle à la mélancolie, comme la chair à la métaphore, trace ultime de cette humanité vibrante que le poète refuse de polisser. Ainsi, le pagailleur n'est pas un simple exercice de style, c'est une manière d'être au monde, d'assumer le tumulte intérieur sans le travestir. Robert Vitton y dresse le portrait d'un homme qui s'égare pour mieux se trouver, qui détruit pour renaître dans les débris de sa propre musique. Derrière la truculence et les jurons, il y a le silence du vrai poète, celui qui, ayant tout essayé, continue d'écrire, parce qu'il ne sait pas faire autrement. Et c'est peut-être cela, le cœur battant du poème, la certitude que le chaos n'est pas une faute, mais une fidélité. Une fidélité à la vie qui déborde, à la parole qui déraille, à la beauté qui ne se laisse jamais bien peigner. Le pagailleur, c'est le poète nu dans la tempête, un funambule de l'excès, debout sur sa pagaille comme sur une œuvre.